Croeso I warchodfa natur Spinis a Berogwen. Mae nifer y planhigion brodorol ym Mhrydain ac Iwerddon bellach yn is na nifer y planhigion sydd wedi cael eu cyflwyno o bob cwr o'r byd. Yr enw ar rhain ydy rhywogaethau anfrodorol. Un enghraifft o'r rhain ydy'r Amrhydlwyd y cerrig, neu Erigeron carfinskianus. I arddwyr, mae canrifoedd o gyflwyniadau planhigion yn golygu bod gennym ni ddewis anhygoel nawr o beth allwn ni ei blannu yn ein gerddi. Nid yw rhan fwyaf o rywogaethau anfrodorol wedi lledaenu'n eang tu allan I gerddi ac nid oes ganddynt effeithiau amlwg. Ond gall rai planhigion sy'n lledaenu o erddi ddod yn rywogaethau ymledol yn y gwyllt a chael effeithiau negyddol ar natur. Mae'n debygol y bydd newid hinsawdd yn gweithygu eu effeithiau wrth I amodau ddod yn fwy ffafriol I rywogaethau penodol. Yn aml, mae'r planhigion sydd â'r potensial I fod yn rywogaethau ymledol yn y gwyllt yn dangos i'w cymeriad drwy dyfu'n doreithiog yn ein gerddi. Gallwn alw rhain yn bwlis yr ardd, y planhigionau sydd yn anodd i'w rheoli. Heddiw, dwi'n cwrdd â Dr Thomas Jones, rheolwr y prosiect sy'n gweithio I ymddiriedolaeth natur Gogledd Cymru, a sydd hefyd yn arwain ar waith ymchwil I fewn I blanhigion a all fod yn ymledol yn y dyfodol. Ef yw'r person perffaith I siarad efo ni am Amrhydlwyd y cerrig. Helo Thomas. Helo Iwan. Thomas, dwedwch wrthai, pam da ni yma heddiw? Da ni yma heddiw I edrych ar beth yn unol ydy rhywogaethau efo potensial I fod yn ymledol yn y dyfodol ac I edrych ar un enghraifft penodol. Beth yw rhywogaeth a all fod yn ymledol? Yn syml, rhywogaeth sydd yn dangos ymddygiad ymledol heddiw, ond oherwydd nifer y ffactorau gan gynnwys newid hinsawdd, lasa fod yn rhywogaeth ymledol yn y gwyllt yn dyfodol. Reit. A be allwn ni fel garddwyr wneud I helpu os oes ne planhigion a all fod yn ymledol yn gerddi ni? Y pwysais yma ydy ar y gair potensial, a dyna pan da ni'n edrych ar ymddygiad ymledol o fewn gerddi, tydyn nhw ddim yn cael effaith negyddol yn y gwyllt eto, a mae garddwyr yn gallu helpu ni deall yr ymddygiad ymledol hynny o fewn gerddi yn well. A maen nhw'n gallu gwneud hynny trwy platfform o'r enw Plant Alert. Felly beth ydy Plant Alert? Platfform gwyddoniaeth dinesig, Citizen Science, wedi cael ei datblygu gan Brifysgol Coventry a Cymdeithas Botanegol Prydain ac Iwerddon. Yn syml, da ni'n gofyn I garddwyr cofnodi planhigion sydd allan lledaenu'n ormodol o fewn gardd neu'n anodd I reoli ar y platfform Plant Alert. A mae hynny'n galluogi ymchwilwyr fel fi wedyn gwneud ymchwil ychwanegol ar yr ymddygiad ymledol hynny ar y rhestr da ni'n cael trwy Plant Alert. Mae'n platfform rili hawdd I'w ddefnyddio, does dim angen app, mae am ddim, felly mond mynd ar wefan Plant Alert. A pam felly mae Plant Alert mor bwysig? Mae Plant Alert yn caniatáu ni atal problem ac effeithiau rhywogaethau ymledol ac ddigwydd, a hynny felly atal effeithiau negyddol am natur ac y gost o reoli rhain yn y gwyllt. Yw atal nhw cyn iddyn nhw ddod yn broblem yn y dyfodol? Ie. Beth yw'r heriau wrth benderfynu a fydd planhigyn yn dod yn fwy ymledol yn y dyfodol? Y prif her ydy newid hinsawdd. Mae pob un planhigyn am ymateb yn wahanol I hinsawdd y dyfodol, a felly mae hynny'n rhoi sialens I ni deall pa planhigion sydd am bod o dan mantais efo cynhesu byd eang a newid hinsawdd a pa planhigion sydd o dan anfantais. Wel, diolch am hynny, Thomas. Mae hynny yn ddiddorol iawn. A mae o'n dangos yn dyri pa mor bwysig ydi o I ni arddwyr sylwi ar y planhigyn yma yn gerddi ni. Mi fydda I yn sicr yn defnyddio Plant Alert yn yng ngarddi. Gwych. Felly, Thomas, da ni yma ar ymyl y warchodfa natur yma yn Spinis a Berogwen. A dwi'n gallu gweld planhigyn yn trio dod dros y wal o'r ardd drws nesa. Hwn ydy'r Amrhydlwyd y cerrig, ia? Ie, yn union, enghraifft da o blanhigyn sydd yn cael ei gyfnodi ar Plant Alert yn aml. Felly mae angen chydig bach o waith ymchwil ar hynny. A tydi o ddim yn ffynnu yma ar y wal, mae wedi dianc, ond ddim yn ffynnu efallai achos bod gormod o gysgod. Ond da ni'n edrych ar
sut o bosib mae'r planhigyn hwn am ymateb i newid hinsawdd ar draws Prydain, ac os ydy hynny am fod o fantais iddo yn y dyfodol. Reit, felly ar hyn o bryd, dydi o ddim yn broblem. Mae o'n disgyn lawr y wal yma, mae'n ychydig bach yn tyfu ar y gwaelod yn fama hefyd, ond ar y funud, dydi o ddim yn broblem mawr. Mae'n dibynnu ar hinsawdd, ond hefyd cynefin. Yn fwy cyffredin ar cynefinoedd ar hyd yr arfordir. Os ewch chi i rhannau fwy deheuol y Byddwn, mae o'n lot fwy cyffredin ac yma yng Ngogledd Cymru. Ond da ni'n edrych ar sut mae hynny o bosib yn newid oherwydd newid hinsawdd. A dyna lle mae'r gwaith ymchwil yn digwydd. Ie. Dangos pwysigrwydd cadw llygad ar y blanhigion fel hyn. I atal problemau o bosib yn y dyfodol fel rhywogaeth ymledol. Dwi'n gweld. Da ni wedi dod i leoliad arall ar gwr dinas Bangor, a'r wal fawr yma sydd wedi orchuddio â Amrhydlwyd y cerrig. A mae rhywun yn gallu gweld mae o'n doreithiog yn tyfu dros y wal yma, a mae rhywun yn gallu gweld y gwahaniaeth yn yr lliwiau, yr pinc a'r gwyn a'r amryliw yn y dail ei hun hefyd. Chydig bach o goch yn fanna. Ac be sy'n amlwg yma ydy mae'r wal yma yn cael dipyn mwy o hael, sydd yn golygu bod y planhigyn yn tyfu yn fwy cryf a fwy toreithiog. Tybed sawl flwyddyn fydd hi tan fod yr wal yma i gyd wedi bod orchuddio efo'r planhigyn sydd ar gallu yma i fod yn ymledol. Oes gennych chi blanhigyn yn yr ardd sydd yn tyfu yn rhy dda neu yn ymledu gormod? Da ni arddwyr ar flaen y gad o ran adnabod y planhigion a all ddod yn fwy o broblem yn y dyfodol pe bai nhw'n dianc i lefydd gwyllt fel hyn. Yn syml iawn drwy eu harsylwi yn ein gerddi. Os byddwch chi'n sylwi ar blanhigyn sy'n tyfu gormod ac sy'n anodd i reoli yn eich gardd, byddwch yn wyddonydd dinesydd a chofnodwch ef ar Plant Alert. Mae'r ddolen ar ddiwedd y fideo. Mae'r data a gasglir yn helpu ymchwilwyr fel Thomas i nodi pa blanhigion a allai ddod yn broblem yn y dyfodol ac atal effeithiau negyddol ar fyd natur. Helpwch i atal rhywogaethau a allai fod yn ymledol, defnyddiwch Plant Alert a gadewch yn ei wneud gwahaniaeth gyda'n gilydd.